Jaya, Kak. Oh, Adik Jaya. Iya, Adik Jaya datang dengan keluhan apa ya? itu hidung saya mampet, terus tenggorokannya sakit sama batu. Sejak kapan ya Adik Jaya? Kemarin malam, Kak, saya nggak bisa tidur itu. Nggak nyaman ya. Iya. Kakak periksa ya. Iya. Boleh buka bukunya. Iya. Kakak periksa dulu ya. Iya. Adik suka minum es ya? Iya, suka. Tenggorokannya merah. Tapi nanti kakak kasih obat ya, kasih obat buat redam nyerinya sama batuknya. Tapi inget ya, kurangi juga minum esnya, terus juga jangan jajan yang sembarangan yang bikin tenggorokan sakit. Oh iya. Ya, terus juga nanti kalau tidur, kalau bisa agak setengah duduk biar nanti lega gitu. Iya, kemarin sudah nyoba itu tidur setengah duduk. Nanti kakak kasih obat ya, kita ambilkan dulu terus nanti juga kakak kasih dokter. Adik semoga cepat sembuh ya. Iya, makasih ya. Sama-sama. Kak. Kakak fungsi dulu Iya. ya.